Puilano khapang tao tei bohokchong chini koktwmani koktwma joto lamsogo koktwma rwngkha. Mongia Kaming RD blockni bisingo khopjak Mongia Kaming High Secondary rwngnok. O rwngnokni rwngnok khwlaono kwtal rwngnok tangna naimani dotala building. Phiyaba tabuk hwnkhe lukurok hwnkhe kwtal rwngnok tangnani phano rwngnok khwlao le tangriwi manya. Rwngnok khwlao tangkha hwnkhe cherairokni thwngmung kwrwi wngwi thangnai, thwngmung hwnkhe mat nango, aro tamo hwnkhe CRPF rok phai phonto aro khela dula khailaio, tai public rokbo khela dula khaio. Jekunu wngwi tongbo aro Mongia Kaming High Secondary rwngnokni o rwngnok khwlaono khela dula hinbo jesa hinbo arono khaijago mat kotor. Phiyaba abono karwi Mongia Kaming amchaio tai kunu rwngnogo phano mo hai khe mat kotor kwrwi hinibo aroni lukurok sawi khwnarikha. Phiyaba babisa digio naisigwi naikha hwnkhe aroni je headmaster, principal bo hwnkhe je Manoj Debbarma hwnkhe arono tangnani hinwi kok rio hwnwi koktwma sai mankha public rokni khuktwi. Phiyaba tabuk thangwi naimani koktwmao hwnkhe je bwskango tang rikha hwnkhe no abo hai khe jaga le kwrwino wngwi thango. Tamo hwnkhe ungkolok digio tangdi hwnkhe bo gosiya. Phiyaba tabuk paithago tamoni sakha je Mongia Kaming High Secondary rwngnokni rwng phwrwngwi tongnai principal yakhe ba headmaster bo sawi khwnarikha. Bo tamoni sakha hwnmale bo tabuk engineer yakhe ba je site manager borokni kok yakhe ba public ni kok. Bongni kok baino tabuk samung tangjaknai hinwi sawi khwnarikha koktwma thumnairokno. Phiyaba aboni swkang thangwi borok kok salainani bagwi thangmani Mongia Kaming amchaini lukurok headmaster Manoj Debbarma bai kok salaina thangmani. Phiyaba aro belai kheno hodom choliwi thangkha, bo kok kwkha kwtwi khwnana nailiya, bo tamo khai sak saiching doubt khaiwi bo kok sakha. Phiyaba bini oro CC camera footage tongo, phiyaba CC camera footage no chwng sak baithang nainani hinwi bono sankha, phiyaba bo phunugwi manliya, bo check khaikha CC camera o, phiyaba aphuru jorao current kwrwi omok somok hinwi bo chwngno CC camera footage phunugwi manliya. Phiyaba abo bwswk jortwi kwbwi bwswk jortwi tatal, phiyaba bini kok samano wngwi da bo phunukliya, hai phano chini yago footage tongo, chwng footage buini thani collection khai manma bai chwng mankha, chwng tamo khai abono no phunugwi rinai lukurokno. Phiyaba rwngnok khwlao abo hai kheno rwngnok kwtal kotor tangwi building kotor tangwi rikha hwnkhe rwngnokni bagwi mat le kwrwino wngwi thango cherairokni thwngnani, yakhe ba okra chakrani thwngnani, aro se khela dula khaima jaga hwnkhe ba kwrwino wngwi thangnai, haini bagwino lukurok o mat kwcharo hwnkhe rwngnok tangrinani naiya hinwi koktwma sai mankha. Phiyaba tabuk bwskangni salo bobo hai khe tanglaino bobo o je public rok samani ungkuluk digi da wngno saimanya. Naitongdi choya karwi chini koktwmani bisingtwi o mangpilino. Hai, nwng oro no kudu de. Nwng hai headmaster nang oro. Nono nangya headmaster. Nwng oro tini se parin de. Are sir, apni no kuna saya bole. Sir, apni no kuna kok saya bole. Apni ekta sikok, headmaster. Humki riya bole bo. Bwtwi government. Public decision na, government. Government sorba. Public se khai, mo school no sobo dabi khai to, public khai to. Chini elakani borok, chwng public dabi khai to. Mo school sob le santu bagi. School no chwng santu. আচ্ছা, কি এখানে যে আপনার আয়া ঘটনা শুনলাম, এই ঘটনাটা কি, কি বিবরণটা একটু বলেন। বিবরণটা হইলো যে স্কুলটা এদিকে হইতো, এখানে লোকালের দাবি হইলো উল্টা দিকে স্কুলটা হইতো, এটাই আর কিছু। বা এখানে বা যে অন্য কোনো কিছু ইয়ে নাই যে আয়া কোনো একটা যে তোমরা কাজ করো না বা বাধা, এইসব বাধা টাধা কিছু না, আমরা আন্তাজি তো কার লগে এত মানে মাতামাতি হইছে কথাটা? এখানে লোকাল যারা, আমি তো আর চিনি না কারোর। লোকালটা কি কইছে? লোকালটা কইছে মানে স্কুলের পিছনের দিকেই নতুন স্কুল বানাইতে। দিকে, হ্যাঁ, নতুন। তে এখানে যে মাস্টার কইছে যে সামনে মাঠের দিকে হ্যাঁ, মাস্টার নতুন স্কুল বানাইতাম। নতুন স্কুল বানাইতাম। তো মাঝে মাঝে এখন স্কুলের মাস্টার কি চাই বা আপনারা এখন কি করবেন? আমরা এখন যামুগা, আমরা বইয়ে রয়েছি হাউজিং বোর্ডের যে ডিপার্টমেন্টের কাজ, এক দুটি পাইতেছে, এক দুটি করে আমরা কয়ে দিয়ে আমরা যামুগা। এটা আপনার মধ্যে যে এই দিকে ভালো হইব না পিছনের দিকে ভালো হইব না সামনের দিকে ভালো হইব? দেখেন, একটা জিনিস কি, আপনিও বুঝেন, আমিও বুঝি। জিনিসটা যদি হই দিকে হয়, এটা তো সবাই কইব এটা ভালো হইছে। আমি কমুনি যে এটা এইদিকে স্কুল হইলে খারাপ হইব। আমি কইতাম না আসলে। তো এখানের মধ্যে মানে এটা হইলো আপনারার ব্যাপার। আপনি যে এইখানে সাইটে কি? In charge. ও, site in charge. হ্যাঁ, site in charge. কেউ কেউ মানে কাজের in charge. Public কাজের কোনো, আমরা তো কাজে ধরছি না, বাধা দিত করতে। আচ্ছা। আমরা তো কাজেই ধরছি না, আমরা আইছি তো এখানে যে মাপ দেওয়ার লাগি। যে পাবলিক কি চায়? পাবলিক চাইতেছে যে স্কুলটা ওই উত্তর দিকে হইতো। উত্তর সাইডে হইলে মাঠটা খোলা পাইব। এই আর কি। Acha. Je non Mongia school o. Aw, hambai media channel rokno. Kokhe chwng tini oro kutam saimiya hotat sai koriya, oro school matro sulai tongphaikha. Hingkhe ano buisa hoka school matro sulai tongphaikha. Hingkhe tam su hwnwi ang oro phaidi hinba. Borokno swngkha, Agartala ni wanjwi rok. Hingkhe borok khai mistri da tamo hwn sao. Hingkhe borokno swngmani norok oro tang khaiyani ma sui tongpha. Hingkhe borok sao chwng oro school khaiyani. Hingkhe tongna khudi dada. Chwng to oro jehetu chini Atharamura area o mo hai tei mat kwrwi. Karon chini mo nini Kakrasura, Nonasura, Holodia, Purbo Lokhipur. Hingkhe yango romdi, Maharanipur hoite oro tai kunu jaga mat kwrwi. Chini mo kaisa se mat, hingkhe chini oro nini CRP bo oro rok phai khela khai phaio. Hingkhe local rok bo thwngjao. Hingkhe aptwi hinwi bono chwng sawi bo saka chini oro mat bo nango, school bo nango. School to chwng onek din jabot 25 bosor Bamfront amal theke suru koriya. Tabsa jora twi chwng sanmani tak phone tongya kho. Ego tini phai sobo khe borok suna hinwi. Jak chwng kaham kok sorkarni taibo swkang swngna kok tongmani chwng belai leri se obo hai mankha. Hingkhe aboni bagwino chwng school bo nango, mat bo nango. Hingkhe abo samani pore bo saka headmaster bai headmaster no phone khaikha bo. Hingkhe headmaster phaima pore khe chwng headmaster malai thangkha. Hingkhe chwng tongo aphuru bwrwi sat at jona ba 10 jona wngano chwng ang thangkha sir phaida man. Hingkhe phaimano hwnwi aokha chini Mongia ni wngkha headmaster, Mongia kami primary school headmaster Manoj Debbarma. Hingkhe bo tamoni saka phaimano, hingkhe phaimano hingkhe thangkha, thangkha tamoni bai phai swngkha bai kothai. Hingkhe sir, chwng to oro school to agi apni bai waisa salaima tongo, oro to yang to obo tabuk iko apni song nuk khana, yango tang kha o goalkeeper jotoi thango do, goalkeeper jotoi borok jeta khwdwng swngmani. Hingkhe abo thang hingkhe ang bono saka oro to tai ma chikir khabla sir. Ei nwng sabo eko thai se chwng dam rio. Daborok ni sabo. Oroni headmaster. Bumung tam bini? Manoj Debbarma. Bo school ni? Bo to Mongia kami higher secondary school. Hingkhe bono ang swngkha hai tamo kok sa sir. Chwng ekjon, chwng to oro kuno neta buya, feta buya, chwng ang jehetu o school o porio, onek cherai simi hingkhe no ang saka chwng to oro chini bwsa bwtwi pori tongsa chwng oro phaio, chwng naidi onek bosor doya chwng o lama, oro ang lama bo phunukha, oi mo lama. O lama o yango o ayang tai 2 meter bisingo chagi lama, hingkhe chwng mo lama no khaiwi kotong chak mo lama kuwak chwng yang onek kuthuk. Hingkhe bono sanai chwng lama kwrwi khe o kaisa mat kosto khe chwng narwk rwmani jaga kwrwi bo wngya ayang o jaga tongo khe ayang o tangthun. Chwng aswk se sao chini tei kunu kunu khe bo sao, "Hey, norok sabo, ang oro tas tangnai, nwng sabo?" Hingkhe ang saka, "Sir, chwng to oroni public se, karon chwng bwsa bwtwi pori tongo se chwng oro phaio." "Hey, nini kunu odhikar kwrwi. Ebe bwdam bwdam nwng sabo, ang jan si na hina thang norok na kaisa headmaster, takhurok bukhurok, no to mede made ang sao, chini ADC hapang no sao, Rajya Sarkar ni hapang sao, chini oroni MLA, chini sir Atul Debbarma, bono bo ang onurodh khaima muchungo, tai chini MP sir Rebti no onurodh khaima, jehetu bo to chini area ni borok, bo obono bini o CC camera footage no kisa nainang thun bo headmaster kok samano. Chwngno geda ur phone dongkha, chwng sadharan borok, chwng kuno neta buya, feta buya, sadharan chwng o elakani chini bwsa bwtwi pori tongo, sir obo hai khaina thang chini kaisa headmaster, chwng lekha pora kwrwi manano, bo bahai khe chwngno Bo chwng se murkho wngkha, bo chwngno bahai khe bujok sai rohornani. Tamo aro khaina, bo chwngno emon khe ekta osoman khaikha, na chwng bo bai kunu kaham kaisa bebohar bo khaiya. Nwng kwtham bara hamai he chwng kwthamno habo. Abo hai khe satini chwngno naidi. Abo aswk opoman khe khairok kha. Emon tei tam tamo hinkha nono je headmaster rok tini je nwng sabo dorgar nang oro jan sinai. Norok sabo ba ani isa ang je sama singna nangnai. Norok ano bwthar klang di. Hingkhe ano khakla rok nokha norok video footage nukha khe nukhamu. Ai obostha. Mane CC o CC camera o, CC camera naikha khe norok nukhamu. Hingkhe bongoni aro wansa ko master bo tong bung wanjwi dophani. Borok le tamo hin? Borok no ang saka naidi bai ang to ani boyes prai 97 bosong thangkha. Ang to kebo kharap bebohar khaiya. Hingkhe ang borokno saka nai naidi norok oro kam khai painai rokno. Borokno swng naidi. Keno kharap bebohar khaima kwrwi. Hingkhe chwngno je emon babe hinkha abo get out mane chwng bini oro bai walaiya bo thangya hinlai ekmatro saka sir chwng oro naidi chwngno meeting kha. Jehetu ano bo elakani borokno hwnwi ano hwnka ang kunu babro aro pot bo kwrwi sot bo kwrwi. Nwng oro agi ni hoite no norok le school gana tongo ba phaidi ang thangjakha. Hingkhe aphuru soyong chini tabuk Mongia kami BAC chairman bo niji tongo, ang bo tongo, a meeting khai phuru ani soi bo tongo. Bini aro register khata o je meeting register khuluk nai khai chini obosi soi manai. Abono ang ma sao chini neta kotor kotor no abono kisa oti sodo nai ang thun chwng birat ekta opoman hai kha chwng o chini school lama ago school santini chwng tamo tini obo hai na nangkha. Chwng to nai oro chwng school tang thun to akok to chwng saya. Chwng yang mane norok khe sao bwskangni ma to school tang riya, ungkologo tang rani. Chwng bada khaya, school bong thun, mat bong thun. Chwng yang matro ayang uttor side ko yang tang yang, yang side to ayang school nayo, or khe mat thun. Aswk se. Na chwng bo bai kuno na chwng headmaster bai 100 bar bono chwng respect rw karon chini dorkar tongo. Chwng bo hai chini bukung bara headmaster phai chwng bwswk hamjak tong. Onek gorbo bole. Hingkhe chwngno je get out, dogarok soka, bwdram bwdrim khai, chair usta ri hoka bo. Abo norok oro phaiwi ang abono ma sao chini sir FD songno, sir OD songno. Je kunu media bondhurokno tang belai khe orokhe sajao, norok abono nai nai kha hingkhai sai mano bo tini bini kaisa as a headmaster hisabo bwswk borokno opoman khaikha. Hingkhe chwng hai borok, chwng o elakani borok, bono kunu, bono hinma thangma buya, kunu buya. Sir o hai khe abo hai kha, chwng lagi ayang salaima apni sokare, hwnma se, norok sanai sabo, norokno siniya, hen ten bo sokot, ang jan sina bono bagwi, hingkhe ang khe chwngna muchung hai se, nwng tamo se heteng kha ba chwng nai chwng hingkhe. Thik. Chwng le mat bo naio, school naio. Thik ase. A jaga o tabuk norok bwskango tam khlainai hinwi tong, tabuk bo je obo hai gosi wngwi tongo, norok no obo hai khe khuk hamya bai sitra bai norokno obo hai khe ongkhorwi rohorkha, basa hamya ba khuk sitra sawi hingkhe norok tak bwskango tam khlainai nai ba tam khlainai muchung? Ang to chwng je thanai khe para kami amchaini borok. Para kami ni amchai borok khe jara taibo kho chini oro no MLA rok no phai nai phai thung bina footage, CC camera footage, tai chwng chini oro ni MP bo tongo. Karon obo hai kaisa birat ekta gunogun tongkha. Norok le obosi naiya dorkar. Norok le abono check khainai tong CC camera footage no norok ni public rok oro ni je school ni protibasi je gana gini ni borok rok jemon nongni elaka ni Mongia ni borok le check khainai tong norok ni uansukmung le bo bahai. Aw chwng khe check khaina bo chwng kintu check khaina ba chini kok bai je sap khaina ba chwng aro thangwi se obono phaikha hwnkhe. Tabuk norok je bo norok ni kok khwnaya borok bo o je bwskango tangnani hini bo teisa yapri sekang khe norok aphuru tam khlainai. Aphuru khai to chwng ma salai phirnai, bai khe abo chanai chwng jehetu chini rajya sarkar bo tongo, chini oroni swayang MLA tabuk salo to, hwnkhe chini hapang, chini ADC ni hapang ni chini EM sir Komol Koloi bo tongo, borok bai sohojogita khe khailai jathun, chwng motam sadharon hisabe chwng public hisabe sajakha, chwng elakani borok hisabe chini bwsa bwtwi oro pori tongba, chwng naio oro kaham khe school bo wngthun, mat bo wngthun abo hai ta. Do hamani sinimung khe? Ang khai oroni no, o parani no, ani mung khai Poddo Kumar Debbarma. Hambai. Nari, puila swkang no chini media takhuk songno ani noni bwkhaktwi hambai ma rio. Tini noni bwskango ang tini kokno sanani baddo mankha, tamo hinma school to chini mo Mission 100 ni bisingo kaisa school khopjakha, Mungia Barirang rwngnok. Hingke o Mission 100 orthat Vidyajyoti school, oboni logi CBSE approval bo wngkha. Hingke CBSE ni as per guideline, o jaga Vidyajyoti school ni je project no khobwi o jaga kaisa infrastructure development khaina bagwi, construction khaina bagwi oro fund box wngjak kha hapangni bwkhaktwi. Hingke a mutabik o jaga committee siddhanto khaikha ebong je agency je samung tangnai borokni bwkhaktwi oro physically verification khai borok site naiphikha oro ebong site survey khaikha school no, survey khaimani bisingtwi borok o jaga je mot rikha je building o je yang bwkhak, orthat yang kisa lungga, Holnungga bwkhak tangyawi ayang math, kisa math khobjago prai 17 theke 18 meter, ar dokhin bwkhak hajing tangnani bagwi borok prostab. Hwnkhe chini local ni bwkhak twi ebong even oro jotono chwng oro mo rikha je yang nungano tangnang thung, kintu borok abo borok gosika je borok saka je bong survey onusare je building ayang tangkhaino kaham wngnai hinwi. Hwnkhe further development bo wngwi phai tongo, jehetu World Bank ni bo kaisa project tongo, ei haste gwnangwi no kaisa project kotor romjak tongo World Bank ni bwkhak twi, ebong abono bo World Bank ni hoite chini o rwngnokno teibo develop khaina bagwi borok bo yapri romjak. Ta sir ni bwkhak twi hwnkhe je yang side no tangkha hwnkhe de chanai, na math digi no tangkha hwnkhe de chanai? Ang o rwngnokni authority wngwi ani mot, sasungni mot bai to oro Mane, sir oroni headmaster no nini, mane, nini uansukmung ta. Yango hwnkhe da chanai na ayango da chanai? Ani uansukmung oro bektigoto kuno uansukmung kwrwi. Engineer rok je jaga sao, a jaga no soi. Ani nango ani cherai rokni sathe oro room, classroom, jehetu as per CBSE guideline, section, Mane, math tat rokni bagwi hwnkhe biyango apni ni subida rwng, osubida rwng, abo to kaisa oroni nwng to kaisa headmaster wngwi saimano nango, sir. Ani pokho theke ani kunu jaga phano apotti kwrwi. Nok wngkha hwnkhe nokhla bo tongnai, nokhla bo obosoi to as per CBSE guideline, math bo kaham no tongna nango CBSE o, ebong o jaga chini project rohorjak tongo, ebong requirement bo rohorjak tongo, swimming pool ebong gallery khaina bagwi, synthetic field khaina bagwi abo bo chwng requirement rijak, ebong math kaham khaino wngnani bagwi project phainai ebong khlaijak, abo chwng requirement rohorkha, ebong abono rwgwino World Bank ni team bo khna phainani bagwi borok kaisa sal boksingkha. Hwnkhe tabuk je ah jaga o je oron kami amchaini je tong kosong tongnai lukurok, o school area ni Mungia kami, kami amchaini lukurok, borok je nini oro o kok bujina phaitini bo nwng obo hai khuk sitra borok no hinmani o kok rok je silchawi tongmani obo bwswk jora kubui? Abo hinkhe naidi, borok phaikha, borok public borok phaikha, tini oro ang bo khnakha, ang bo lama o no khnakha, ang bo phai tongo rwngnogo, hinkhe lama khoroksa sahorkha je oro hai khe je kam samung chengna bagwi, nok chengna bagwi agency rok phai khe borok nok sulai tongphuru, amchaini borok rok kebenglai tonglaikha hinwi. Hinkhe oro borok sakha hinkhe phaikha borok ang bai kok sana bagwi. Hinkhe saui koi borok bo abswk khe kok sakha, borok ano sakha je, ei, nwng bwswk rang man, tangwi nwng aro khai tong. Oro to ani bwkhak theke ba ani personal kunu oro thana bo kwrwi, phaina bo kwrwi. Hinkhe borok sakha, hinkhe ang auto rikha, hinkhe nwng todonto khaidi, ang oro, Chwng to video footage nugwi paikha je apni kwbangma khorang torwi eba khorang chirigwi kok samani. Abo ang sana thang tongo. Hinkhe borok emon khe approach khaikha, bongni bo tongo, borok emon khe kok uccho sore sakha, ang bai behave khaikha ani oro. Hinkhe ang bo to human being, ani bo to sadharon bhabe abo wngwi thango, abo uttejito wngwi thangkha. Hinkhe tini jebabe o school no chwng amchaini sohojogita baino, amchaini chubachu baino chwng tini o school no chwng aswk jaga chwng sogwi rikha. Hinkhe ani naimung bo naharmung bo hai kheno o amchaini cherokni teibo develop wngthung, rwngo teibo phuarwi borok kaham wngthung, abo ang naio. Hinkhe ani bwkhaktwi emon kunu muchungmani kwrwi je oro oyang wngthung, ayang wngthung, siddhanto jerokom technical person rok jerokom siddhanto rio, abono ang gosi naharo, ebong management committee tongo, borok bo tongo, borok bo gosi, borok bo je jaga rimani, jehetu oroni chairman chini subdivision ni, Teliamura subdivision ni man gwnang SDM no oroni chairman. Hinkhe jotono gathalai chwng salai no o jaga siddhanto naharmani. Hinkhe tabuk jodi, Sir ni sinimung khe? Ani mung Manoj Debbarma. Nwng bo wngkoni? Principal. Acha, acha. Hwnkhe obono paithago tei kaisa kok swngnani muchungmani kok hwnkhe obono je tabuk nini bagwi to je o kami amchaini borok je kok silchamung je silchawi tongmani obono twi le nwng tamo kok sanani muchung borok? Obono twi to ang tamo sanai, jotoni no ang sakha as a human being, borok bo khorang torkha.